Gua ada kejutan nih buat lu. Buset, sialan nih Tatang nih. Buset, mau ngerebut Maya dari gua nih diem-diem nih anak. Panas. Panas banget. Mati lo. Heh. Gue pura lagi bengek ya, karang abang yang gue bawa. Buat dia dulu kali ini ya, aduh. Ini geter apaan sih? Apa gue mules? Oh, handphone. Handphone gue geter ini ya. Cang Hasan. Halo, Assalamualaikum. Cang Hasan. Iya. Tumben banget telepon nih. Ada apa gerangan ini? Oh gitu. Iya benar, itu yang di kebagusan tanah saya itu. Iya, udah dari zaman Belanda dulu. Sampai Belanda sekarang udah the best. Nah. Iya betul. Oke, oke. Oh iya, gini aja kali Bang Hasan ya. Iya, ntar kita ke rumah aja dah. Biar danta gitu urusannya. Ya. Ya udah ntar aneh ke sana dah. Ya, kita rempukin aja udah. Oke, siap. Waalaikumsalam, makasih Bang Hasan. Ya, waduh. Alhamdulillah, laku juga tanah gua. Ya emang sih samping kuburan ya enggak? Cuman aksesnya samping jalan tuh. Wuh, tetep aja jadi idola. Ya emang rejeki. Gua denger oke. Gua ngapain lu? Gua nggak mau tahu, komisi 70%. Ya. Wow, belum apa-apa komisi belum juga laku lu. Mau tahu urusan orang aja lu. Nggak mau tahu gua, Bang. Nih. Mending lu jaga laler sono. Ngapain ngurusin gua lu? Tahu mau tahu aja. Udah tuh, Kabur. gua mau pergi. Gua mau tahu ya 70%. Lu jaga lalernya sono. Mana dompet gua kalau di sini dia? Sepi banget ya. Anak-anak pada kemana ya? Tumben banget dah. Ini ngajakin ngopi ini kan. Maya itu ya? Maya bukan sih? Lah iya itu, ngapain itu dia? Gue paranin dah. Mai! Aduh. Ngantuk-ngantuknya ada aja lagi. Suruh ke warung sayur, suruh beli teri. Mana duitnya kagak ada lebihannya pisan ini. Sebenarnya namanya suruh orang tua, jalan aja dulu lah. Nyari siapa, Neng? Lu dari mana, Mai? Dari rumah Remo, tapi dianya nggak ada. Emang lu telepon dulu? Enggak sih, nomornya nggak aktif. Soalnya nggak aktif itu dia. Tuh, kayaknya ada masalah lu ya? Udah dah, ke balai dulu yuk. Kita ngeteh dulu, ceritain masalah lu. Gue langsung pulang aja. Nggak apa-apa, gue kan temen lu, gue temennya Remo juga gitu. Siapa tahu gue bisa bantu. Yuk. Ya udah deh. Aduh, beli. Ya, bentar, Bang. Ya. Aduh. Aduh. Lo Tong. Bang, Lu Tong, disuruh beli teri minyak. Mana ya teri ya? Teri yang ikan paling gede Tong. Oh, teri ikan. Nih gue cariin Tong. Mana? Nih Tong nih, paling gede nih Tong. Segedenya segini kecilnya semana? Pakai awak lu, Tong, itu. Wah, ini dikutuk kali jadi kecil. Bisa aja lu, Tong. Berapa Bang satu? Satunya 3.000. Ya, saya beli satu aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah hitung nih. Iya, saya beli satu aja. Satu aja. Satu aja, duitnya kurang. 2.000 saya buat jajan Itu permen. berapa? Permen anuan kojek. Gua kasih dua dodong nih. Mumpung gua enak nih, Tong. Gua ibadah sama lu. Nih. Ya, masih ya. Ya. Beli. Lah itu kurang malah gua kasih, Tong. Saya mintanya satu katanya dibonusin satu. Aduh, lu tahu buat Beli duit. 2.000 lah. Duit main kojek. Nggak ada kembaliannya lagi, Tong. Iya. Lu, Tong ya. Nih, nih. Sahabat malu. Iya dah, masih. Gue beli minum dulu kali ya? Lu mau minum apa, Noy? Gue es teh manis aja deh. Es teh manis. Ya udah, gue beli dulu deh ya. Tunggu sini bentar. Nya, ini terinya nih, Nya. Assalamualaikum. Teri bau amat ya. Mbak, es teh 2 ya. Ya, 2. Bayarnya ntar ya. Kagak ada duit saya. Ya, makasih. Makasih ya, Bang. Lu emang ada apaan sih sama Remo? Kok kayaknya ada masalah lu ya? Masalahnya sih sebenarnya sepele. Abis Remo tuh orangnya ambekan, ngeselin. Terus kalau misalnya gue jalan sama cowok, teman-teman gue gitu dia marah. Ya, iya. Mukanya horor begitu aja, pakai belagu banget itu dia ya. Tahu tuh, Tang. Coba dah ntar kali gue kasih tahu ya, biar dia rada beneran dikit. Emang apanya mengsong semua itu dia, mukanya meleset, apanya meleset. Ntar coba dah, siapa tahu bener gitu, gue bilangin gue rukiah kali ya. Ya udah lu kan temennya nih, Tang, bantuin deh lu bilangin sama dia. Ya udah gampang dah, ntar coba gue ngomong sama maknya gitu. Maknya juga rada ini juga sih, ntar gue bilangin dah pokoknya. Itu diminum dulu dah, Mai. Ya. Iya, makasih ya, Tang. Oh iya, gue kayaknya nggak lama-lama nih, Tang. Takut mak gue nyariin. Baru jam berapa, Mai? Ya, ntar gue dicariin. Gue pulang dulu ya. Ya udah, mau gue anterin? Nggak usah deh. Nggak usah. Emang lu ada motor? Nggak ada sih. Gue anterin sampai depan, lu naik angkot gitu maksudnya. Ya udah. Ya udah, gue anterin yuk. Tapi lu ada duit 10 ribuan nggak? 10 ribuan. Buat ini bayar es teh, gue belum bayar es tehnya. Ya, Tang, lu beliin gue tapi gue juga yang bayar nih. Ya, lu, iya, ini kembali 2.000 buat gue ya. Ya udah, lu ambil aja dah. Gue nggak segitu lagi. Oh ya, Tang, ini ada kue tadi. Sebenarnya buat Remo sih, tapi yaudah deh buat lo aja. Buat lu gue aja makan nih. Asyik. Ini coklat ya? Wah, mantep banget ini. Yaudah dah, ntar gue makan deh. Ini semuanya buat gue ini. Ya buat lo aja deh. Ya udah kalau begitu deh. Nggak usah buat Remo. Ya udah biar di sini dulu, gue anterin lu ke depan dulu deh. Kalau begitu. Wait, apa nih? Bagi ya? Wah, shit, Hansip Segrek. Lu mau tahu nggak namanya siapa? Bonsai. Wah. Bonsai. Udah lah. Biarin aja sini dulu dah, Mai. Nggak usah diurusin itu, biarin lah. Gue ikhlasin buat dia. Ya udah, Tang, tuh buat lu aja ya. Ya, gue anterin ke depan lah. Ya. Oh, tadi ada teman lu nah, cewek datang. Mak. Iya, Nya. Daya bocah. Siapa, Nya? Namanya Maya kali ya? Lupa dah. Hah? Maya? Wah, handphone gue mana ya? Aduh, handphone di mana ini ya? Wah, gue yakin nih si Maya pasti WhatsApp gue nih. Wah, nih dia nih handphone gue. Wah, pantesan. Aduh, pakai data gue mati. Ah, gue nyalain dulu dah. bener kan? Maya WhatsApp. Wah, bener Maya WhatsApp banyak banget ini. Remo, kamu di mana? Aku di rumah kamu nih. Waduh. Wah, ini lagi Hansip ngapa ini? Hah? Gua ada kejutan nih buat lu. Buset, sialan nih Tatang nih. Buset, mau ngerebut Maya dari gua nih, diem-diem nih anak. Sampai nanti. Sini abang gendong lo, Rayati.